¿Qué pasa si comes croquetas para perro? Aunque parezcan inofensivas, están formuladas para un sistema digestivo muy distinto al humano. Contienen subproductos cárnicos, harinas vegetales, minerales y suplementos en dosis diseñadas para perros, no para ti. Tu cuerpo podría tolerarlas una vez, pero a nivel microbiológico pueden contener bacterias como salmonella o listeria, que tu intestino no está preparado para manejar. Y cuidado, algunos compuestos que son seguros para perros, como ciertas vitaminas o aditivos, pueden ser tóxicos en humanos a largo plazo. ¿Curioso probarlas? Mejor no lo hagas. No están hechas para ti, literalmente.